Ако идеш од помал у поголем ранг, паузираш 3 месеца и после 3 месеца имаш право на наступ. Ја го тоа искуршчавам, клуб не ме пушта кумано од иду Вардар, ја искуршчавам и иду, потпишувам 4-годишни угор со Вардар и паузирам 3 месеца. Прву годину 85-у, 86-у играм, не играм као шпиц и онда доди, тоа е Вишњевац, чека Илија Димонски, ја кад покојни, ја кад дојде, беше 3 месеца, па га сменива и дојде Вишњевац и 85-у, 86-у, 87-у доди Чичко Дончо и ми вика на састанок, пошто ме тражи Пелистер, Победа, Тетекс, као шпиц, нормално. И тамо се Дарко Панчев, овај Горде Здравков, Петров, значи куде чеш на Русија, човече, што се елимира. Ти знаеш оно, и се нормално, ја сакам да играм фудбал и прифаќам да чиду тие три клуба не иде. Шкодончо ме вика назад и не може да идеш нигде. У канцелариј кој што седи на Тишани и вика ти ќе играш десни бек. Ја гледам некој човек и вика ја да играм десни бек, ода се ги видо возите авион да му се најде десни бек. Али ја па не размишлам, пази од друга страна, пошто ја имаше доста добре физичке предиспозиције, марлив, тренинг, професионалец, одговорен. Ја по десту страну, кога играм десто крило, и се исто враќаше назад. Шпиц нормално исто. И ностоп се ми исто. Па и беше офанзивен бек. Дефинитивно. И после тоа ми помогна у тој моју кариеру. И тако да ја веќе сам стартер 86-ту сезона, 86-му, кога бивамо и Шајберови првци на Југославију. Кога уземава титул. Па него Партизан зема титул. Меѓутоа, ми се бемо верификувани и записани као првци на Југославију у УЕФ-у.